jɛn in dee la̱r yɛ yɛn nuääri diaal ɛnɔ ram in bi ɛ liŋ. Ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö mëë ji̱ nuäär. Päl kuëëth bi gui̱cni ɣöö ŋu ba la̱r ɛ nuäär ɔ. Ka̱n ku te kui̱ kiɛɛr kiɛ ti kui̱ kiɛɛr ɛ dɔ̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn in dee la̱r kɔn. Ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ nɛy ti te jur kɛ riɛkdiɛn kɛ ɣöö te ti te tha̱a̱ŋ nuääri te ya jur. Ciɛ nɛy te yi wä Jubɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ nikɛ. Kä ji̱n ya dee jur kɛ riɛkdu mi ci dee thuɔɔk ciöör kä ɣöö nuäär cɛ bi thuɔɔk. Bi thuɔɔk ni puɔ̱ny ran kɛ ɣöö mi ci raan li̱w ci raan thuɔɔk. Cu ta̱a̱ riɛk kä ɣöö nuäär bɛ duɔth kɛ gaat cɛ bi thuɔɔk. Mɔ min dee la̱r wuni nuäärä ti kɔn in ca naŋ ɣöö ba kɔk kɛ kua. Lunɔ nɛ diaal ɣä buar bä gaatkiɛn kɛ ɣöö ka wec nuäärä ka ŋa̱c ɛ kɛn kä cikɛ bia ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ bä la̱r Kuoth nuäärä ɣöö nɛy ti jiee diaal. Ti yɛ lɔcdiɛn la̱th ni mi̱eth thi̱n dum nhɔac jɛ Kuoth bi lɔcdiɛn thiap. Dee wec nuäärä carɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi ma̱a̱r ja̱a̱ŋ kul kul kɛ ɣöö te ti lɛ ja̱ŋ mi nuäärä ɣɔr. Ja̱a̱ŋ diaal cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä muɔɔk kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ.